Jedan, dva, tri, četiri. Pa šta je? To su ninja kone. Vreme za bivše! 4 kornjače stižu kao nezvani gosti u buduće vreme, na talasu prošlosti. Povratak kući sad im deluje ko san, zato krenimo sa njima u novi dan. To su oni, Leonardo, Donatello, heroji, Rafaelo, Michelangelo. To su oni! Budućnost tako je čudna, sasvim relativna stvar. Kada ninja su tu, tada kreće zabava. Igraju video igre, bore se protiv zla. 4 brata ceo svet dovode do ludila. To su oni, manje više puta, heroji. Ovo je tako moderno. To su oni, to je jedini način da se igra. Heroji, izgleda da ćemo ovdje ostati. To su oni, vreme za bivše! Ti još jedno moraš da duvaš.